Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ун пекки Раҫҫейре урӑх ҫук. Паян Куславкка районӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалланӑ мемориал уҫӑлать. Ӗҫ тупмалли майсем анлӑрах пулӗҫ. Ҫӗмӗрлере «Работа России» кадр центрӗ хута кайрӗ. Пин ҫул каяллахи несӗлсен сӑваплӑ вырӑнӗ. Муркаш районӗнчи Амаксар утравӗ ҫинче археологсем тӗпчев ирттереҫҫӗ. Шӑп 81 ҫул каялла 1941 ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче мӗнпур совет ҫыннине пӗрлештерсе «Йӑлтах фронт валли, йӑлтах ҫӗнтерӳ валли» лозунг янраса кайнӑ. Ҫак кунпа ҫыхӑнтарса паян Куславкка районӗнчи Куснар ҫывӑхӗнче Сӑрпа Хусан чиккине тума хутшӑннӑ ӗҫ паттӑрӗсене халалласа мемориал уҫаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тылра ӗҫлесе паттӑрлӑх кӑтартнисене чысласа лартнӑ ҫакӑн йышши мемориал Раҫҫейре урӑх ҫук. Вӑл пилӗк тӗп пайран тӑрать. Ҫӗр хӑпартса ҫӗкленӗ тӳпемре 4 метр ҫурӑ ҫӳллӗш палӑк, хӳтӗлев чиккин кашни вунӑ ҫухрӑмне пӗлтерекен 38 тимӗр стела, сӳнми вут ҫунакан тӗп лапам, Чӑваш Енри хуласемпе районсен символӗсене вырнаҫтарнӑ 26 гранит юпа, Асӑну аллейи. Комплексӑн авторӗ Константин Фомин. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнипе йӗркеленӗ архитекторсен ятарлӑ ӑмӑртӑвӗнче конкурса хутшӑннӑ 13 автор ушкӑнӗ хушшинче шӑпах унӑн проекчӗ ҫӗнтернӗ. Сӑмах май, вӑл Тверь тӑрӑхӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ мӗнпур салтака асӑнса лартнӑ мемориал комплексӗн авторӗ те. Ҫавӑн пекех Шупашкарта ҫак кунсенче ӗҫ мухтавӗн хулисен Пӗтӗм Раҫҫейри икӗ кунлӑх форумӗ иртет. Унта губернаторсем, федераци органӗсемпе министерствӑсен ӗҫченӗсем, асӑннӑ чыса тивӗҫнӗ 44 хула пуҫлӑхӗ, предприяти ертӳҫисемпе музей, архив ӗҫченӗсем, ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Асилтерер, Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе Шупашкара ҫак хисеплӗ ята панӑ хыҫҫӑн Хулари тӗп почтамт ҫумӗнче 26 метр ҫӳллӗш стела лартнӑччӗ. Монумент ҫинче Чӑваш Енре пурӑнакансем Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе мӗнле тӳпе хывнине сӑнарлакан ӳкерчӗксем. Проект авторӗ Денис Стритович скульптор. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина. Чӑваш Енре ҫыхӑну специалисчӗсен батальонне йӗркелеҫҫӗ. Унта республикӑра ҫуралса ӳснисем кӑна лекме пултараҫҫӗ. Ушкӑнра контрактпа виҫҫӗре яхӑн ҫын хӗсметре тӑрӗ. Ҫар ҫыннисен уйрӑм паллӑсем, тумӗсем ҫинче чӑваш символӗсем пулӗҫ. Батальон ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнӗ. Ушкӑна 18 ҫултан пуҫласа 55 ҫулчченхи арҫынсене илеҫҫӗ. Уйрӑмах вӗреннине, ҫар специальноҫне пӗлнине шута илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех батальона водительсем, автомеханиксем тата стрелоксем кирлӗ. Унччен ҫар службинче пулнипе пулманнине пӑхмаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли сывлӑх тӗлӗшӗнчен чарусем пулмалла мар. Ҫавӑн пекех судпа айӑпланнисене илмеҫҫӗ. Ятарлӑ ушкӑн ячӗ те пур – Атӑл. Шупашкарти контракт службин пунктӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кандидатсем ҫителӗклӗ, халӗ вӗсем медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухаҫҫӗ. Комисси суйласа илнисем ҫар чаҫне кайма приказ кӗтеҫҫӗ. Ӗҫ тупмалли майсем анлӑрах пулӗҫ. Чӑваш Енре халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене ҫӗнетме пуҫланӑ. Малашне унта ваканси сӗннипе пӗрлех карьера тума та пулӑшӗҫ. Работа России кадр центрӗсене Канашра, Улатӑрта хута янӑ, халӗ Ҫӗмӗрлере те уҫӑлчӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнетнӗ. Ҫурта илем, хӑтлӑх кӳнипе пӗрлех кунта ӗҫ йӗркине те улӑштарнӑ. Цифра технологийӗсене ӗҫе кӗртни уйрӑмах меллӗ. Черете электронлӑ майпа йӗркелеҫҫӗ. Ӗҫ шыракан хӑй тӗллӗнех вакансисен списокне пӑхма, собеседованине ҫырӑнма пултарать. Халӗ Ҫӗмӗрлери центрта 149 ӗҫсӗр ҫынна шута илнӗ. Ҫулталӑк каялла вӗсем пине яхӑн пулнӑ. Пулӑшу майӗсем анлӑ. Центр урлӑ хушма пӗлӳ илме те, психологпа канашлама та май пур. Ӗҫ шыракансем центрта пӗрлӗхлӗ порталпа усӑ курма пултарӗҫ. Ӗҫ консультанчӗсем вӗсене резюме ҫырма, кирлӗ документсене тӑратма, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ тупма пулӑшӗҫ. Ӗҫ тивӗҫтерекен центр хӑтлӑ та ҫутӑ ҫеҫ мар, кунта килекен ҫынсене питӗ меллӗ пулӗ. Кашни ӗҫ юхӑмӗ валли уйрӑм лаптӑксем уйӑрнӑ. Тата ӗҫпе тивӗҫтерекенсем канашлу пӳлӗмӗсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Ӗҫ шыракансем вара уйрӑммӑн ӗҫлемелли лаптӑксем пулӗҫ. Центра килекен ҫынсем ӗҫ тивӗҫтерес ыйтупа ҫыхӑннӑ пур енлӗ пулӑшупа та усӑ курма пултарӗҫ. Центр сӗнекен тӗп пулӑшу майӗсемпе онлайн усӑ курма пулать. Ҫитес ҫултан вара йӑлтах электронлӑ формат ҫине куҫас тӗллевлӗ. 2023 ҫул вӗҫне Чӑваш Енри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен мӗнпур центр «Работа России» ятлӑ кадр агентстви пулса тӑрӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш урӑлтаркӑч ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче уҫӑлма пултарать. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем сессире республикӑра 5 ятарлӑ учреждени йӗркелессишӗн сасӑларӗҫ. Урӑлтаркӑчсене 10 ҫул каялла пӗтернӗ, анчах та ҫак йышӑнӑва лайӑх теме ҫук. Ӳсӗрсене халӗ медицина учрежденийӗсене илсе ҫитереҫҫӗ. Унта вара вӗсем нумай йывӑрлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар больницисене эрех ӗҫсе аптранӑ 2500 ытла ҫынна ӑсатнӑ. Ятарлӑ учреждени тума тата ӑна пӑхса тӑма хыснаран 8 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Шупашкарта пӗрремӗш урӑлтаркӑч ҫитес ҫул уҫӑлӗ. Унта 20 вырӑн пулӗ, черетпе ытти муниципалитетсенче вӗсене уҫасшӑн. Депутатсем ҫак учреждение лекекенсене хӑйсене тӑкаксене саплаштарма явӑҫтарасшӑн. Пӗтӗмпех патшалӑх укҫипе пулмалла мар теҫҫӗ. Ку ыйту патне парламентарисем татах та таврӑнӗҫ. Хальлӗхе ҫӗнӗ саккуна депутатсем пӗр саслӑ пулса йышӑнчӗҫ. Пин ҫул каяллахи несӗлсен сӑваплӑ вырӑнӗ ҫулран ҫул ытларах та ытларах тӗпчевҫе кӑсӑклантарать. Муркаш районӗнчи Амаксар утравӗ ҫинче Чӑваш тата Мари республикисенчи археологсем иккӗмӗш ҫул анлӑ шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Атӑл варринчи утрав ҫине пирӗн корреспондент Алексей Енейкин ҫитсе килчӗ. Эпир халӗ кимӗпе Амаксар утравӗ енне ишетпӗр. Пирӗн несӗлсем вара ҫак ҫула ҫуран утнӑ. Шупашкар кӗсне тӑвиччен ку вырӑнта кун пекех шыв пулман. Амаксар та малтан утрав пек мар, ту пек пулнӑ теҫҫӗ. Халӑх ӑна ама тӑвӗ тенӗ. Амату патне ҫывхарса пынӑ май утрав куҫ умӗнчех сарӑлса, мӑнаҫланса пырать. Ҫав вӑхӑтрах унӑн хӗвеланӑҫ енне Атӑл шывӗ кашни кунах ҫисе пыни курӑнать. Юхса анакан хӑйӑрпа пӗрле ҫыран хӗрринчи йывӑҫсем те тӑтӑшах шыва кайса пыраҫҫӗ. Шӑп ҫак тӗлте чылай ӗмӗр чӑвашсен авалхи киремет йывӑҫҫисем ларнӑ. Вӗсем Шупашкар ГЭСне тунӑ хыҫҫӑн пӗрин хыҫҫӑн тепри шыв айне пулнӑ. Вӗсемпе пӗрлех ку вырӑнта пулнӑ ӗлӗкхи вилтӑприсем те юхса кайнӑ. Юлашки 30-40 ҫул кунта ҫӳрекенсем авалхи чӑвашсен йӑлипе ваттисене асӑнмашкӑн ҫак хыр йывӑҫӗ патне килеҫҫӗ. Несӗлсене, ваттисене асӑнса яланах мӗн те пулин ҫинӗ. Эпӗ паян илсе килнӗ кунта ӗлӗкхи символ ӗнтӗ вӑл пулать. Пурнӑҫ пуҫланни ҫӑмарта те пӗр ҫӑкӑр пулать ӗнтӗ. И чӑвашсен ӗлӗкренех пулнӑ сӑра илсе килнӗ вӗсем. Ҫавӑнпа вара чӑваш класне илсе килтӗм. Тата мӑйӑр илсе эп мӑйӑр илеп, хӑш-пӗр чухне кӗрпе илсе килеп ӗнтӗ. Оксана Енисеевӑшӑн Амаксар утравӗ чи хаклӑ вырӑнсенчен пӗри. Кунта унӑн сӗм авалхи аслашшӗсене пытарнӑ пулнӑ. Ҫак утрав ҫинче манӑн 8 сыпӑк таран несӗлсене пытарнӑ. Ҫакӑнта вӗсен масарӗсем пулса 7 сыпӑкӗ вӗсем халь аяла путса кайнӑ ӗнтӗ ГЭС хӑпартнӑ хыҫҫӑн, шыв хӑпартнӑ хыҫҫӑн. Асаттен аслашшӗ ҫакӑнтах выртать юнашар. Ҫавӑнпа эп ҫак вырӑна килсе ҫӳретӗп, манӑн чун туртать кунта. Маншӑн ку вырӑн питӗ сӑваплӑ вырӑн. Амаксар ҫӗрӗ яланах сиплевҫӗсемпе ӑрӑмҫӑсене, чӗлхе тӗнӗпе вӗрӳ-сӳрӳ йӑли-йӗркине уяса пурӑнакансене илӗртнӗ. Халӑх кунта тӗрлӗ тӑрӑхран ҫӗршер ҫухрӑма парӑнтарса килнӗ. Халӗ те утрав ҫине нумай ҫын ырӑ шухӑшсемпе ҫӳлти хӑватсенчен телейпе ӑнӑҫу ыйтма килет. Ҫав вӑхӑтрах усал тӗллевпе ҫӳрекенсем те пур теҫҫӗ. Вӑл йышра хура шыравҫӑсем те. Вӗсен чӑрсӑрлӑхӗ археологсен ӗҫне йывӑрлатать. Атӑл варринчи утрав ҫинче ӑсчахсем авалхи масарсене тӗпчеҫҫӗ. Акӑ вӗсем пин ҫул каялла пытарнӑ ҫынсен шӑммисене кӑлараҫҫӗ. Ҫак 30 ытла тӑваткал метр лаптӑк йышӑнакан шӑтӑкра археологсем 4 ҫын шӑммине тупнӑ. Вӗсене 10-11-мӗш ӗмӗрсенче пытарнӑ тесе шутлаҫҫӗ. Виҫҫӗшне кӑларнӑ. Кунта халь 4-мӗш юлнӑ. Вӑл арҫын пулни паллӑ. Ун ҫумӗнче пур пуртӑ, ҫӗҫӗ, ҫавӑн пекех сӑнӑ. Тата эпир кунта куратпӑр тӗрлӗрен капӑрлӑхсем. Вӑл шутра хӑлха ҫакки те упранса юлнӑ. Арҫын ҫинче хӑлха ҫакки пулнӑ. Пӑхӑртан тунӑ илемлӗхсем аван упранса юлнӑ, ҫиелтен кӑна симӗсленнӗ. Капӑрлӑхсем уйрӑмах хӗрарӑмсен вилтӑприйӗсенчен нумай тухаҫҫӗ. Чӗреллӗ вӑчӑрасем, ум ҫаккисемпе сулӑсем, шӑрҫасемпе тӗрлӗрен шӑнкӑравсем тата ытти те. Пин ҫул каялла кунта ҫынсене тупӑксенче мар, йывӑҫ такана евӗр валашкасенче пытарнӑ, ҫиелтен йывӑҫ хуппипе витнӗ. Ку вилтӑпри шӑтӑкӗ кунта. Ҫак япала йывӑҫ хуппи, урӑхла каласан тупӑк хуппи. Ун айӗнче ҫын шӑммисем. Эпир ку тупӑка паян ҫӗклеместпӗр, ыран. Пӗр вӑхӑтри вилтӑприсемех пӗр-пӗринчен урлӑ-пирлӗ вырнаҫни археологсен умне пысӑк ыйту кӑларса тӑратать. Ҫак ҫӳллӗ вырӑна камсене пытарнине кайран экспертсем уйрӑммӑн тӗпчӗҫ. Вӗсене валли кунта ӗҫ ҫителӗклӗ. Утрав тӗрлӗ пинҫуллӑхра пурӑннӑ ҫынсен йӗрӗсене упрать. Чи малтанхисем бронза ӗмӗрӗпех ҫыхӑннӑ. Урӑхла каласан кунта 5000 ҫул каяллах этем пулнӑ. Вӗсен ҫурчӗсем пулнӑ вырӑнсене ҫитес ҫулсенче тӗпчемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров. Тӗссӗр ҫурт та ҫӗнӗ сӑрӑпа тата тарӑн шухӑшпа выляса кайма пултарать. Шупашкарти Ҫӗнӗ хулари пӗр трансформатор будки ҫинче Геннадий Айхи сӑвӑҫ портретне ӳкернӗ. Ҫуртӑн пӗр енче поэтӑн чӑвашла тата вырӑсла сӑввисене ҫырнӑ. Ӑна Атнер Хусанкай филолог, литература критикӗ суйласа илнӗ. Тепӗр енче Геннадий Айхин портретне сӑнланӑ. Хӑйне евӗр ӳкерчӗкре чӑваш алфавитӗнчи саспаллисене асӑрхатӑн. Объекта ҫапла илемлетес шухӑша Ҫӗнӗ хулара ҫуртсем тӑвакан Искачэ пӗрлешӳ панӑ. Геннадий Айхи тӗнчипе паллӑ сӑвӑҫ, чӑваш халӑх поэчӗ. Унӑн произведенийӗсене 52 чӗлхепе куҫарнӑ. Аса илтеретпӗр, Ҫӗнӗ хуларах пӗр трансформатор будки ҫине Гарри Поттер ҫинчен ҫырнӑ кӗнекери сӑнарсене ӳкернӗччӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансем хирӗҫленипе ӑна пӗлтӗр хӗлле сӑрӑ тӗспе сӑрласа лартнӑ.